rangchakni si bikhirokno khochai de motom suno. Oh. Bolong bisingni bolong tomosa, mwkhang mochomsa, nainai khele motom khopsa. Hwnkhe tinini video hwnkhe chwng nokno phunuknai, tok asta chwng songwi phunuknai do. Obo to ekdom special khe paste khaijak mosola rok, mar khe thokna hai ma tongo. Chwng ekdom thaska songnai nai tongdi, thokbo chwng ujun mote kwbang no ri songnai. Kwchak khe paste khaijak khe moso guri kwbang khe rwjak. Tamo khe khuijak tamo khe saliya. Kon sala mo saliya audience. Ang kon sana muchungya, support khaidi guys. Hwnkhe actually amo tini first time ang omo hai khe chamani open area o, tai ang kha khayo thoganai no hwnwi. Tai subscribe khaidi bongni channel no, tai share khaidi. Hambai. Hwnkhe dor nai tongdi, chwng tabuk nokno phunukgwno. Iko chicken hwnkhe khe komo do, asta chwng omo asta 2 kg namani. Hwnkhe khe chwng manwi rokbo, mosola rokbo beng paste khai tubujak. Ojan nogon paste khai tubukha ta, hwnkhe khe oro khe khai tubukha bwla paste khainani. Hwnkhe yango bolongo bo thapa kwrwi tei ta mana gas rokbo maya hwnkhe ba it tinta twi hai khe chwng tabuk hor khai tongo. Hwnkhe chini team rok beng no ready, borok beng no tabuk songna bagwi ready wngjak mamang. Hwnkhe norok nai tongdi chwng tabuk o paste khaijakno chwng tabuk chicken no phulgwna. Sa phulna sa? Ta phulna phulna sa? Ha? Yang kwrwng, yang kwrwng. Nwng Montro sadi kisa. Ha? Montro. Ta montro sana ba? Thoknai jin montro. Ha? Thoknai jin montro. Tei kisa thok rwla. Enough. Dohoro masri siran jak moilang thaka. Hingke borok tabuk ready khai tongo. Eko chamai hingka khe jotono swnam pai bikha. Hingke tabuk hingke chwng karai bok sanai. Norok nai tongdi guys. Tabuk chini chicken no mosola rok phulbaiwi wngko songwi tongkha, horo bok se rwkha, hwnkhe tabuk obo munmani yagulo norokno teisa phunukphiwo hwnkhe chwng tai chaibo phunuk laino he da? Chwng bolong bisingo ba kathi twi haijakya. Oko pesram buphang ni se kathi swlam mana su. Desi jugar ta abo khe he da. Oi kok. Kathi kaham bwla so tei bwsa. Haste kol thokma marok bai ang no. Hai ke mang ma khai tong so hai ke. Kol khana? Ko kol kha? Ih, kene ri kutukwi tong kha do. Hingke last song ke wow modo mani. Last song ke twi rwnai. Mane tehe ran kha ke twi rwnai. Hingke twi luman pore hingke ke mane peda bo ngene mu munu. Hingke kholo bai marnai. Omo ekdom um wngwi muna bagwi. Borok bai ang kaisa challenge khainai di oro. Hingke ang tabuk borok bai hachal phaijak, iko nai naidi. Borok ani khorang khwnaya. Borok ayang hachalo tei kisa chalo ta. Haiphano ang tabuk kok sai tongmani khwnaya. Hingke ang tamo borok bai tamo challenge khainai hingke ang borokno i hinrwnai jo, i hinrwnai. Hingke khe norok nai tongdi, i hinrwmani kaisa mane kaisa challenge o belai munya muchungo. Chwng omo hai nok rogo nono ang i hinrwna hingke i hinwi hinya diba i abo hai. Hingke nai nai gana bathadi. Norokno ang phunukgwn do. O chamai. O tal, omo tal da khajri. Tal. Chamai. Ano kaisa kok swng da. Nono ang i hinrwna da. Hwnda di. Ha? Hwnda di. Kubui da? Kubui no. Omo tamo song? Tok. Tok. Aduh. Nukha. Ini kala. Nukha, aro hwnda di, kake. Nono hwnda da. Iko, i boro phano hwnda di, boro hwnda di. Nono hwnda da. Kubui da. Kubui hwnda ble. Kubui no. Asta kubui ni khna le. Kubui ni. Om tamo. Om ba tok ta. Tok ta. Tok, tok na le. Tok abo. Bo tak songwi tong. Bo to tabo songwi tong le. Songwi tong na? Songwi tong. Songwi tong na? Nung, nung, nung? Bwswk time limit sadi. E time ya, o. Limit, limit ya. Da ko sindi. Sindi nai. Iri bai kya. Da. Hai. Easy ni bai kha. Easy ni bai kha. Ini dia tadi ki, tahan citai. Dia dia tadi tu. Nang i tong na man. Mano. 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 Kubui mano le. Mano. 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 Sing tu mano le. Mano. Umtamo. Tok bahan ta. Tok bahan. Sengkeng thang paya da. Paima to ang no payo. Sengkeng ya di ba. Logi thang to ni logi. Logi thang. Ih, di bai kha. Nukha guys, o challenge busuk jora twi makhan muinya musugo. Ke borok easy hinya tok baya mane. Hinya koyek minute ton mano. Hai bono srapjani bisingo no ihri ma hanu. Ulta pulta khe soya khe. Hingke bahai wngsa khe norok sadi. Omo hai challenge i hinwi cha challenge norok bo nok rogo norokni dolok bai aba norokni nokni borok bai no norokni ma ba sok bai rok. Waisa waisa thwngna di belai entertainment obo. Samai. Omo to munani kisa lerna kho. Jadu koli khana nangnai. Ha? Jadu koli khana nangnai. Dong ke rwdi ta. First time ma jadu rai thajeng hake. Jadule o rangchakni sibi khirokno khosai de motom suno. Oh. O bolong bisingni, bolong bisingni bolong tomosa mwkhang mochomsa naine khele motom khopsa. Khwna tok lasa kusu. Hapingni mwswi morki ba nangthwng chwngba kwnaino wngthwng. Wah. Okay guys, chini chicken mungkha do. Ingko naina di ready wngkha. Hingke chwng obo tei kisa thanda nangnai. Bukugo daha kha o wngnai. Hingke naina di ko. Bwswk kwchak thas wngkha naina gede. Hingke tei kisa thanda gra thwng. Mosoma kasi mosola ri gri tabono. Motomna bagwi. Ingko naina di. Thas wngkha motom bahai pura kwchak wngkha. Hingke last wngkha chwng. Ingko kasi mosola sasuwi kisa o jaga o ri sinai ta. Oi, bazar o omono okorongo 700 800 rongo omdike songmani oko khai phalmani. Omo 700 ya, karai soho pura 2000. 2000, 2000. Chwng tang malik na le. Chwng tang malik. Chwng tang malik. Aswk, aswk. Actually khe tei kaisa kwrwi da, chwng kosto khe songmani kun phalya hai se. Chwng chana nango obo. Motom. Tadi guys, kasi mosola lukhre kha taun. Ingko lebu wa hen sebwi. Hen cha khar kha ke. Ah, chin. Nukhe, nukhe, nukhe. Ang ma ke chala sai ke khoto. Chana ke siwo to YouTube nukhe ne tabok jang misal chara nai. Hingke jotono no happy Hangrai. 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 Hingke guys, chini chicken to tab ready wngkha, chwng last o test khai bahai wngkha nokno sao no. Guys, hingka khe ready wngkha chini chicken. Hingke tabuk kisa kisa khe test khainila, chama sikang khainila. Thu thokna nigila. Khai onai bo. Khaiji hai. Ampai. Okay. Test khaini gana tak to mung khaba guys. Hingke chana swkang kisa munya kano. Wngkha do. Ang swkang test khaini sino. Pa tung mula sa. Ko guys, ang kon nakha bohokni. Kanya kendo. Bahai bo. Tak masi masa na. Asal thoka ba. Tongmali ang bwsai ma nai kisa bo. Khainila, khainila. Thogo, thogo. Tam tusar ka jaya laijak tong sa jari mwnai. Naidi bwswk. Ekdom. Tho thoka. Fantastic. Ayo. Ika ma kisa sai ma nai ta. Turang jaga nono. Ang khe leg piece ni nangya nangya. Leg piece ni sima sa kanai. Omong ke pera bai bekreng. Wow. Wah. Thogo. Oma haikhe khaisa nango emne khe. First class. Thogo, thogo. Bo je nungmani. Successful wngkha. Next video tinta hang, tinta songnai omo haikhe. Okay. Tinta asta asta songnai kare kotorma o. Next video no jodi tinta asta songna nanya muchung kha khe comment khai sari songni hinwi. Next video o tinta khe tinta tebsa songnai, charta songnai, charta asta. Soijo tam chalak sa. Chalak ya, soijo sao. Ta munisa chalak sa bo hai joro. Hingke guys, chini mui to thoka. Haning tei sai na ji. Leg piece rok theka ge. Ko tei khasa sai na sina ko. Mosla se tep thogo pera. O pera se, o pera se pera. Wa chino tau siko. O pera se pera. Pun bahan maka 15,000 sebarang mani. Hasing sa jo, hasing ha. Thoka. Hwnkhe guys, norok chini video no tini puila simi paya sonai tongma bagwi norokno belai belai hambai. Hwnkhe chini video tini aswk jora tini sinai, norok bai next video malai phinai. Jotono tata. Do tata rwbai sidi. Tata, bye bye, see you again. Hi family.